2025-мӗш ҫул тӗлне Чӑваш Енре виҫӗ ҫӗнӗ шкул хута каймалла. Вӗсем Шупашкарти Хӗвеллӗ микрорайонта, Ҫӗнӗ Шупашкарти Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ районӗнчи тӑххӑрмӗш микрорайонта тата Шупашкар районӗнчи Кӳкеҫ поселокӗнче ҫӗкленмелле. Кун ҫинчен калакан концесси килӗшӗвӗсене правительство ҫуртӗнче алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Шупашкарта, Ҫӗнӗ Шупашкарта, Кӳкеҫре ҫӗклеме палӑртнӑ шкулсенче пӗтӗмӗшле 3300 ытла ача валли вырӑн пулмалла. Проектпа килӗшӳллӗн пӗлӳ ҫурчӗсенче ҫӗнӗ те хӑтлӑ классемпе пӗр танах ятарлӑ пӳлӗмсем уҫасшӑн. Вӗсенче IT, инженерипе технологи, медицинӑпа биологи ӑслӑлӑхӗсене вӗрентӗҫ. Класс тулашӗнчи занятисем валли Кӳкеҫри шкулта телестуди, Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта мастерскойсем, акт залӗ, бассейн, лабораторисем тата тӗрлӗ йышши студисем йӗркелесшӗн. Кӳкеҫ поселокӗнче школа строить тумашкӑн веҫех хатӗр. Проектно-сметная документаци экспертиза тухнӑ. Проектра веҫех пӑхса хӑварнӑ. Унта стадионта пулать, школе виҫӗ этажлӑ пулать, икӗ корпуспа. Школа пире питӗ кирлӗ Кукеҫсенче, мӗншӗн тесен Кукеҫсенче 13 пин те 500 ытла ҫын пурӑнать. Школӑсем икӗ сменӑпа ӗҫлеҫҫӗ. Школсенче йывӑрлӑх. Ӗҫсене пурнӑҫлама патшалӑх хыснинчен 2 миллиард тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ. Концессипе килӗшӳллӗн пӗлӳ ҫурчӗсене ҫӗклес ӗҫе 2024 ҫулхи раштавӑн 31-мӗшӗччен вӗҫлемелле. Кӑҫал вара строительство валли кирлӗ мӗн пур документа хатӗрлесе пӗтерме тӗллев лартаҫҫӗ. Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев концесси килӗшӗвӗпе ҫӗклеме палӑртнӑ шкулсем халӑхшӑн пӗлтерӗшлӗ пулнине каларӗ. Ҫавӑнпа та вӑл объектсене май пулнӑ таран маларах туса пӗтерме ыйтрӗ. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анна Центовская, Юрий Марков.